Gbogbo ọmọ Yorùbá o, òwe tí ọ̀pọ̀lọpọ̀ máa ń pa wípé àlọ rámirámi là á rí ẹnìkan kì í rábọ̀ ẹ̀. Àlọ rámirámi là á rí ẹnìkan kì í rábọ̀ ẹ̀. Kò rí bẹ́ẹ̀ rárá o. Bẹ́ẹ̀ kọ́ làwọn bàbá wa ti ń pa òwe náà. Bí àwọn bàbá wa ti ń pa òwe náà nìyí, wọ́n á ní àlọ lámilámi là á rí ẹnìkan kì í rábọ̀ ẹ̀. Àlọ lámilámi là á rí ẹnìkan kì í rábọ̀ ẹ̀. Kí ni Yorùbá ń pè ní lámilámi? Irúfẹ́ kòkòrò kan tó fẹ́ dàbí labalábá báyìí ni Yorùbá ń pè ní lámilámi. Kòkòrò tí wọ́n ń pè ní lámilámi yìí ó fẹ́ràn láti máa gbé ní ibi tí omi bá wà. Tó bá wá di ní àsìkò tí oòrùn bá mú dáadáa tí ooru bá pọ̀, kòkòrò lámilámi yìí á wá lọ sójú omi. Á ṣeré díẹ̀ lójú omi. Lẹ́yìn tó bá ti ṣeré tó fẹ́ ṣe tán, kára rẹ̀ lè tutù dáadáa. Lẹ́yìn èyí, lá wá fò kúrò lójú omi, á wá lọ. Lẹ́yìn tí kòkòrò yìí bá ti kúrò lójú omi tó fò lọ tán, àlọ rẹ̀ nìkan lèèyàn máa rí, èèyàn ò ní rí àtipadà rẹ̀ láéláé. Ìdí nìyí tí àwọn bàbá wa fi máa ń pòwe wípé àlọ lámilámi là á rí ẹnìkan kì í rábọ̀ ẹ̀. Kì í ṣe àlọ rámirámi là á rí bí ọ̀pọ̀lọpọ̀ èèyàn ti máa ń wí. Àlọ lámilámi là á rí ẹnìkan kì í rábọ̀ ẹ̀. Orúkọ tèmi ò yí padà o, Biodun ni mò ń jẹ́, bàbá tó bí mi ló ń jẹ́ Olawuyi. Ǹjẹ́ títí dìgbà míì tá a tún máa pàdé, ẹ jẹ́ ká jọ máa fa ìkúdẹ́gbẹ̀ra o. Ó dìgbà.